Bersin. Kayak gue aja lo bersin. Topan ada di mana ya? Kok lo bisa bangun sendiri sih? Bisa ngomong lagi. Siapa tadi nama lo? Topan. Iya. Wah, Mak, berarti ini bayi ajaib, Mak. Mamat, Mamat. Kenapa jadi begini lo ya? Pokoknya lo harus ingat. Allah bilang nih, penyakit seberat apapun, separah apapun, kalau Allah mau nyembuhin dia sembuh. Nah, pegang tuh, ya. Innallaha ma'asobirin. Allah itu menyertai orang-orang yang sabar. Nah, jadi kalau kita pada mau dicintai sama Allah, kita kudu menjadi orang yang sabar. Nah, itu Mat. Jadi intinya kalau lo mau disayang sama Allah, kita harus menjadi orang yang sabar. Berarti kalau kita pingin pintar, kita mesti belajar dengan sabar dong, Pak Ustadz. Iya, belajar juga kan satu perjuangan. Nah, itu harus disertai dengan kesabaran. Kalau enggak, kita nggak pinter-pinter. Berarti kalau misalnya nih Siti mau dapetin cowok, entong deh gitu. Berarti Siti juga harus banyak bersabar ya, Pak Ustadz. Cowok melulu lo pikirannya. Belajar dulu yang pinter. Baru nanti kalau gede cari cowok deh yang ganteng ke, yang kaya ke, yang apa ke, yang soleh. Paham? Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Orok dari mana nih? Laki apa perempuan nih? Intip ah. Ih, laki. Entang! Entang! Kemari cepetan, Tang! Ih, lucu amat sih. Anak siapa nih? Tang! Kenapa, Ma? Kemari. Kenapa, Ma? Ada orok. Masya Allah. Cakep amat. Aduh. Dia bersin. Kayak gue aja lo bersin. Topan ada di mana ya? Kok lo bisa bangun sendiri sih? Bisa ngomong lagi. Siapa tadi nama lo? Topan. Iya. Wah, Mak, berarti ini bayi ajaib, Mak. Iya. Terus lo rumahnya di mana? Yang nganterin lo kemari siapa? Duh, bagaimana dong nih? Sintung melihara tuyul. Pesan warungnya rame tuh. Oh, bukan tuyul kali itu. Habis apaan dong? Hah? Udah lu nggak usah pikirin deh. Lu tinggal aja di sini sama Entong, yeh. Mau tinggal di sini? Ih, lucu banget sih. Bayi bisa ngomong, Tong. Iya, tapi Peh, jangankan ngomong. Lari joget aja bisa. Larinya lebih kenceng lagi. Ih, hebat banget, Bay. Bilang keroknya datang. Tong, lu melihara tuyul ya? Itu musrik tahu, nggak boleh. Pantesan warung mak lu rame terus ya. Bisa cepet kaya dong lu, Tong. Peh, jangan-jangan ini semua gara-gara lo. Lo pasti udah bujukin Entong kan supaya mau jadi juragan tuyul. Terus lo bisa morotin dia tiap hari, ya kan? Kalau ngomong jangan sembarangan lo. Itu namanya fitnah tau. Udah deh, Peh, sabar aja. Katanya Pak Ustadz, orang sabar itu pasti disayang Allah. Yuk, jalan lagi, Peh. Mau kemana lo? Tong, gara-gara lo piara tuyul, duit gue sering hilang tau. Pasti dicolong sama tuyul lo. Bukan yang ngademin lo, malah ngeselin gue. Nantangin gue lo. Beraninya keroyokan ya lo. Tong, gak apa-apa lo Tong. Dong, berdiri Tong. Lo gimana sih Tong? Lo kenapa dikeroyok gak ngelawan sih Tong? Kayak gitu aja raja Tong. Entong mah kagak apa-apa. Oh. Katanya Pak Ustadz, orang sabar itu pasti disayang Allah. Innalloha ma'asobirin. Sesungguhnya Allah itu menyayangi orang yang sabar. Masya Allah Tong, lo emang anak yang soleh Tong. Nih Tong, gua ada sedikit rezeki buat lo Tong. Buat beli obat sama jajan Tong. Jangan boros-boros ya. Entong dikasih duit. Udah, gue pergi dulu ya Tong. Makasih ya Bang. Ya. Yuk, jalan. Biasanya, Pok, kalau kita mungut anak, apalagi tuh anak yatim piatu, kita dapat berkah. Ya. Alhamdulillah, mudah-mudahan aja. Lagian kesian sama ini anak, kagak tahu siapanya sama babenya. Nih, Pok, kembaliannya. Nah, ya udah deh, Pok. Kembaliannya buat si Topan aja, buat tambahan beli susu. Makasih ya, Pok. Hati-hati, hati-hati. Empok-empok, jadi mau belanja kagak? Nggak jadi. Buat Topan beli susu aja, Pok. Jadi, Topan beli susu, Pok. Insya Allah, ini anak rezekinya ada aja. Bakal beliin susu. Mana, Pe? Tuh anak mana? Hah? Si Entong digangguin terus, nggak ada habisnya. Mana tuh? Hah? Sini. Ada apa? Dengerin nih ya. Kan gue udah bilang sama lo pade, jangan suka gangguin si Entong. Si Entong tuh anak yatim. Bisa dosa lo pade. Mestinya lu tuh ngejagain si Entong. Lu lindungin si Entong, lo senengin si Entong. Bukan lo keroyokin. Dilaknat Allah baru tahu lo. Bandel lo. Entong. Pak Ustadz kenapa sih? Kok Pak Ustadz marah-marah gitu? Sabar aja Pak Ustadz, sabar. Kan Pak Ustadz yang ngajarin. Orang yang sabar selalu bersama-sama Allah. Innallaha ma'asobirin. Sesungguhnya Allah itu menyayangi orang yang sabar, ya kan? Entong. Gue nih lagi ngebelain elu. Iya elah lemes deh gue. Lu denger tuh, si Entong malah ngebelain lu. Dasar elunya aja yang pada brengsek. Bubar sana. Awas lu gangguin si Entong lagi ya. Awas bener lagi lu. Kita main lagi yuk. Assalamualaikum Pak Ustadz. Salam. Assalamualaikum. Kok buat Topan? Makasih ya. Iya, makasih, Pak. Aduh, Pan, rezeki lo emang tuh. Tuh lihat tuh, udah sekardus aja. Pan, nanti nih mak kalau sibuk di warung, lu jangan bandel ya. Iya, Mak. Iya, anak pinter. Assalamualaikum. Pak Sabar, mau beli apa Pak Sabar? Enggak, gue nggak beli apa-apa. Gue cuman denger katanya lu punya momongan baru. Iya nih. Oh ini? Hah, lucu banget. Gemesin kayak lu Fatime. Ih, Bapak genit. Bayi ajaib bisa ngomong lagi. Waduh. Sial bener dah gua. Diselak lagi sama duda bangkotan. Hah. Mana ada bayi ajaib lagi di situ. Ya, makin dicuekin dah gua sama Fatime. Gua rubuh ini pohon kalau bisa. Gua cabut ah. Ting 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 ting. Ini coba. Aduh, kena kencing, aduh, kentut lagi. Aduh, bau jengkol lagi. Fatime, gua pulang dulu ya, ganti baju dulu ya.